Bang Munawir. Kenapa dikeujak gob-gob? Lagèe nyoe Bang Munawir, buat seutôt droeneuh dari Sabang trok Merauke. Peureulèe that lôn droeneuh. Sabab lôn siat nyoe hana bantuan sapeue-sapeue Bang Munawir. Online tan, PKH tan, bri bantuan tan, sapeue-sapeue dan lé. Boh ka kutanyong bak droeneuh, na neudak tanyong bak keuchik. Mampu tajak lé bak keuchik. Kujak bak dusun lagèe jingki hana pajoh. Kujak bak tuha peuet mat hana tangke gulé dan lagoe. Kujak bak keuchik lagèe boh tomat meuadèe lam uroe. Kujak keudéh bak Pak Camat ka sigoe Jumat hana woe-woe. Kujak keudéh bak kantô dinas seungab tumpôk teuduek dan lagoe. Kujak bak kantô bupati geuyue hana lé geupakoe. Kujak bak kantô polisi teungoh sweeping vaksin rata sagoe. Peue biasa na? Apa ni am kau ubat bak lôn? Kutanyong bak droeneuh, ka lheueh vaksin droe? Gohlom. Pakon hana vaksin? Ilôn hana vaksin Bang Munawir, karena lôn sakét dari ujong ôk trok ujong gaki. Nyang peurtama sakét lôn asam urat, nyang keudua asam lambong, nyang keulhèe asam keueung, nyang keupeuet asam sunti, nyang keulimong darah mamèh, nyang keunam darah tinggi. Peue tavaksin ngon ipo cirét? Ha, jadi jimeunoe, jimeunoe, ha. Ya. Peue asam lambong, asam keueung, neuseutôt lôn bak Polsek Kawai 16. Idéh na dibuka vaksin, tajak sama ngon lôn jinoe. Jinoe. Ha, jinoe. Na pakat? Siap. Ha, okey, na pakat. Jak. Jak, jak, jak. Eh, lôn ba, lôn di likot. Ha, kita lagi mana lôn pade? Pade, pade. Pade. Ha. Ha, nah. Oh, silakan duduk, Pak. Ya. Ha. Vaksin pertama kedua, Pak. Belum sama sekali, Pak. Oh, belum sama sekali, ya? Ya. Itu, itu. Alhamdulillah, Bang Munawir, badan lôn ka phui, hana lé meucop-cop, hana lé meucap-cap, hana lé meukhab-khab, hana lé meuhiem-hiem. Ka phui that. Meunyoe baroekon sigohlom kusuntik vaksin, óh nan hana kukalon. Ya. Jinoe óh lheueh kusuntik vaksin, 1000 meter, gleh kukalon. Oke. Inilah saudara-saudaraku se-Kecamatan Kawai 16, contoh orangnya, Ampon Tam, yang selama ini sangat anti dengan vaksin dan selalu menyebarkan berita bohong kepada orang lain. Namun, setelah beliau buktikan bahwa vaksin tersebut tidak bermasalah dan aman untuk dilaksanakan penyuntikan. Nyoe kan, Ampon Tam? Betul. Pada saudara-saudara kami, khususnya warga Kecamatan Kawai 16, ayo segera melaksanakan vaksin. Karena vaksin tersebut halal dan aman, serta menyehatkan semua. Ayo, mari sama-sama kita melaksanakan vaksin. Kami sudah vaksin.